no ces thaum ub txawm muaj ib tug hu yawg Suav Yeeb no. Mas tus yawg Suav Yeeb no nws kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam caum tsiaj nuab nrag kawg nkaus li, thiab nyob rau lub sij hawm ntawd los tej tsiaj nuab nrag mas yeej tseem coob heev li na. Mas muaj nej ib co phooj ywg hais tias ua cas peb pub tham txog cov dab neeg uas yog pub tua tsiaj nuab nrag los yog tua kauv mos lwj npua teb xwb, vim yog nyob rau thaum ub ntawd ces peb tej niam tej txiv los yog tej laus lawv txoj kev khwv noj khwv haus ces yeej yog mus nrhiav rau tom hav zoov hav tsuag xwb na. Ces lawv thiaj li ntsib tej teeb meem los yog tej kev tshwm sim no ntau ntau tsav ntau yam ces lawv thiaj li muab tham ua ntu zus los mus rau peb tej me tub me nyuam tom qab no. Ces yog hais tias peb tsis muab khaws tham tso tseg li no lauj no ces tej zaum peb yuav tsis tau paub txog tej laus los yog tej niam tej txiv lawv lub neej puag thaum ntawd. Ces yog li ntawd peb cov tham tham dab neeg los yog kuv tus kheej kiag thiaj xav hais tias yuav mus tshawb kom tau tej yam zoo li no coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog es ho ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom phooj ywg uas nej xa tuaj rau kuv tham thiab na. Es txog qhov no ces kuv muab tham tso tseg hais lus me me li no rau peb sawv daws, es kuv ho yuav rov qab mus txais zaj dab neeg tham rau peb sawv daws tau mloog. Mas tus yawg Suav Yeeb no nws kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam caum tsiaj thiab uas tua tsiaj kawg nkaus li, thiab nws kuj yog ib tug neeg uas nquag nquag heev li no na, thiab nws kuj yog ib tug neeg zoo tes zoo taw, hom neeg loj muaj zog kho ces tus yawg Suav Yeeb no nws mus plob txog qhov twg los nws yeej tau tua tsiaj li, thiab nws yeej tau tau luag kawg nkaus li. Mas yawg Suav Yeeb ntawd nws kuj muaj cov tub nyab txog li ib ob nkawg los yog ib ob txwm tub nyab lawm thiab no los mas, ces nws yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 mus rau 50 xyoo ntawd lawm na. Tab sis nws yog ib tug neeg uas zoo zoo tes zoo taw, zoo zoo nqaij ces nws kuj tsis laus pes tsawg thiab no los mas. Ces nws tab tom yog uas hom uas plob plob hav zoov ua tau los yog mus mus taus kev nyiam nyiam mus rau puag tom tej hav zoov es mus tua tsiaj tej ntawd os. Ces Suav Yeeb nws pheej mus tua tua tsiaj li ntawd na, ces yawg Suav Yeeb nws tseem xav tau ib lub tswv yim hais tias, Ob, mus tua tsiaj deb deb los ho kuj noj noj zog thiab ces ua li no tso, xyoo no nws yuav mus luaj kom tau ib daim teb pob kws no na. Nws yuav mus luaj kom tau ib daim teb pob kws rau puag tim uas tej qho uas kom xu zog ntawm tej zos los yog tej Hmoob mus ua teb seb txog lub caij uas tej qoob tej loo ntawd siav, es pos muaj dais los muaj tsaug thiab muaj uas npua teb tej ntawd los mus noj nws cov pob kws no na. Ces nws tseem xav tau ib lub tswv yim li ntawd ces yawg Suav uas Yeeb ntawd nws tseem mus co tau ib co pob kws thiab ib co taub rau puag tim uas ib lub qab tsuas na. Mas nyob rau ib ncig ntawd mas yeej yog toj roob tsuas loj loj siab siab kawg nkaus xwb, ces yeej ntxim ntxim muaj tsiaj muaj npua teb muaj tsaug muaj uas nploos kawg nkaus li. Ces yawg Suav Yeeb nws thiaj li tau mus co nws thaj uas pob kws ntawd ces nws kuj mus luaj tau ib thaj pob kws ntau tsis tsawg thiab. Ces nws kuj mus co nws cov pob kws ntawd rau ntawm uas qhov nws daim teb ntawd na ces nws kuj mus tu dua luag nws daim teb ntawd thiab ces o, tom qab no cov pob kws loj tuaj mus, ces pob kws siav lauj, ces nas ncuav coob coob kawg nkaus li vim yog tias nyob rau tej toj roob tsuas li ntawd xwb ces nas ncuav coob heev na. Nas ncuav thiab uas tsaug thiab nploos mas coob tshaj plaws li ntag ces txog lub caij uas taub siav siav ces taub yeej siav daj vog li na ces cov niag nploos lauj, cov niag tsaug lauj, tej ntawd mas tuaj yos rau tej daim teb ntawd mas kab dub lug li ntag. Ho nas ncuav ces yeej tuaj mus noj pob kws ces noj pob kws rau ub rau no ces yawg Suav Yeeb thiaj xav tias, O, yog nas ncuav noj heev li no thaum cov pob kws nyuam qhuav pib siav li no xwb mas, yog tsis pais uas tua cov nas ncuav thiab tsis pais tu daim teb no mas ib pliag ntshe yuav tsis tau rau npua teb noj no na. Li yog tau rau daim tej ntawd noj tsiaj loj no mas nws tos kom yus cov pob kws siav siab los yog nws los ncaj mas nws mam li los noj xwb os. Ho yog nas thiab nploos los yog tsaug tej ntawd ces yeej nyob rau ntawm tej roob zeb roob tsuas ntawd ces lawv yeej tuaj noj hmo ntuj li na, cov tsiaj ntawd mas yeej los noj hmo ntuj ntau xwb os. Ces Suav Yeeb nws thiaj li hais rau nws ib tug tub tias ua li no tso, cov nas ntawd noj noj pob kws ces nkag hneev tso wb mus tua cov nas ntawd hmo puav kom cov nas ntawd ntshai thiab tsawg zog rau npua teb thiab dais los tsis tshua tau los noj pob kws pes tsawg ces tsam ib pliag pob kws ho tas ua ntej lawm no na. Ces thaum ntawd nws thiaj li hais kiag nws ib tug tub ces nws tus tub ntawd mas yeej muaj uas nyab tag li lawm os. Ces nkawd thiaj li mus rau puag tom uas nkawd daim teb pob kws na. nkawd thiaj li mus rau puag tom nkawd daim teb pob kws ces nkawd kuj mus, lawv yeej mus ua tau ib lub tsev dog dig zoo tsis tsawv nyob rau hauv daim uas teb pob kws lub plawv teb ntawd kom uas yus mus los ntuj los nag los tau nkaum, tshav kub tuaj los yus tau nkaum rau hauv na. Ces nkawd thiaj li mus txog rau ntawd ces nkawd mus yos ces ua nas ncuav mas txo txo pob kws rau qab teb ntug teb tej ntuag thuav lauj, ces nkawd thiaj li mus tua ib hmos nas ncuav ces yeej tau ntau na. Vim yog hais tias muaj nas ncuav coob coob ces nkawd nqa hneev mus tua nruj nrawj xwb ces nas ncuav tsis ntshai li. Ces nkawd mus tua ib hmos ces yeej tau txog li 20 tawm tus nas ncuav no. Ces hmo ntawd nkawd thiaj li muab cov niag nas ncuav ntawd coj los mus ua hmo noj tag pw ib hmos tag kis kaj ntug nkawd mus tua ib tag kis laus thiab. Ces kuj tau tus puav thiab ces nkawd kuj tias, Tej zaum tau ntau li no ces nas ncuav yuav tsawg zog lawm, tso wb mus luaj qab teb ntug teb kom dua lug rau yog hais tias nas ncuav rov qab noj noj los wb mam li tuaj tua dua. Ces tos hnub puav no cov pob kws no siav siav los yog kom uas nws ho ib nyuag laus zog seb npua teb tej ntawd los yog dais tej ntawd puas los ntais puas los ncaj no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas tsiaj nruab nrag coob coob ces yog koj mus ua li ntawd ces yeej tsis xiam hais li os, koj yeej tau tua li na. Ces yawg Suav Yeeb nws thiaj li xav tau ib lub tswv yim li ntawd ces nws thiaj li mus ua cov teb ntawd. Yawg Suav Yeeb no mas hais li no rau nej ib tsoom phooj ywg hais tias yawg Suav Yeeb no los nws kuj yog ib tug neeg plob plob hav zoov tau tau luag thiab nws kuj yog ib tug neeg me ntsis qe dub na. Ces nws kuj poog tsis tshua tau phooj ywg pes tsawg ces nws mus qhov twg los nws yeej mus nws ib leeg xwb no. Ces nws thiaj li uas nim no mus ua daim teb ntawd nws ib leeg ua xwb na. Ces nws yeej yog ib tug neeg ua li tej laus hais tias nyiam noj kheej los yog tsis tshua nyiam poog phooj ywg no los mas. Ces thaum ntawd nkawd tua nas tag ces yawg Suav Yeeb nkawd thiaj li los rau pem tom zos ces tau ob peb hnub kiag tom qab ces nkawd rov qab mus saib ces thaum ntawd ces dais kuj pib los ntais pob kws noj lawm thiab, ho npua teb los kuj los tus puav lawm thiab no na. Mas los rau thaj tsam ntawd mas muaj cov twm npua teb xwb, cov npua teb npoj mas ho tsis los ncaj li. Npua teb npoj mas yog tias los ncaj ces koj cov pob kws ntawd yeej tsis tshua seem na. Nws los noj muaj li plaub tsib hmos xwb ces ua nws koj daim teb pob kws ntawd ces yeej tag lawm tsheej niag tog li os. Ces thaum ntawd ces nkawd mus saib ces dais los kuj los ntais lwm puav noj lawm thiab, ho npua teb los kuj los ntov tsob puav noj lawm thiab ces yawg Suav Yeeb thiaj hais rau Suav Yeeb tus tub tias ua li no tso nas los ib nyuag tsawg zog lawm, ho npua teb los kuj los noj, dais los kuj los ntais lwm puav lawm thiab ces tej zaum hnub puav no cov pob kws siav siab heev heev lawm, ces ho npaj tuaj mus zov cov npua teb thiab cov dais no seb puas tau tua li cas no na. Ces thaum ntawd ces cov npua teb ntawd kuj los mus noj sib kha sib kha tsis los heev pes tsawg thiab dais los kuj los sib kha ces yawg Suav Yeeb tseem hais rau Suav Yeeb tus tub hais tias ua li no tso tau peb hnub no ces tej zaum npua teb yuav los noj kawg li ntawd lawm xwb ces wb mus zov npua teb na. Wb mus zov npua teb thiab wb mus zov dais tej ntawd seb tua puas tau no ces hnub ntawd ces sawv ntxov ces nkawd thiaj li tuaj ib tav su ces txog nraum pauj nraum uas yawg Suav Yeeb lawv daim teb pob kws ntawd lawm lauj. Ces nkawd ob txiv tub tuaj txog ces nkawd yeej ua twj ywm ua ntsiag moo to xwb na. Koj yeej tsis lam zoo ua suab nrov li tsam ib pliag dais los yog npua teb tej ntawd ho pw ze rau ntawm koj tej ntug teb ntawd ces luag ho hnov lawm ces luag ho tsis los. Ces koj tuaj no ces koj yeej ua ntsiag moo to xwb, tuaj txog ces yeej yog tib daim teb ntsiag moo to xwb ces muaj npua teb los noj rau puag nram ces kaum teb, ho muaj ib tug dais pheej los noj rau puag pem ces kaum teb pem ces yawg Suav Yeeb tseem hais rau yawg Suav Yeeb tus tub hais tias ua li no me tub, koj uas tseem hluas ces koj mus zov cov npua teb puag nrad na tso kuv mus zov tus dais ntawd. Dais mas feem ntau mas los thaum uas yuav tsaus ntuj ntawd xwb, yog tias kuv zov thaum yuav tsaus ntuj ntawd tsis pom los no ces kuv mam los nrog koj zov npua teb puag nrad xwb no na. Ces nkawd kuj sib tham haum li ntawd ces tus tub kuj kwv nws rab phom kiag ces kuj pais rau puag nram qab teb lawm. Ces Suav Yeeb nyuam qhuav mus kiag rau pem ntug teb teb pliag zoj xwb na ces lub ntawd mas thaum ntawd nkawd twb mus txog ntev lawm ces thaum ntawd lub hnub twb yuav luag poob lawm, twb thaj tsam li 4 moos hnub tshuav li ob dag tim npoo ntuj xwb ntag. Ces nkawd daim teb ntawd nkawd ua rau qhov chaw npov npov thiab tej roob zeb roob tsua ntawd thaiv tag lawm ces me ntsis ntxoov twb tsis tshua pom uas hnub ci lawm no na. Koj ntsia puag saum tej uas roob tsua mas mam li pom hnub ci ci rau puag saud xwb ces twb zoo nkaus li npov npov kawg nkaus yuav tsaus ntuj lawm. Ces Suav Yeeb nyuam qhuav mus txog rau pem ntug teb pem ces nws mus zaum zoj tib pliag ces yoov mas ya li les coob kawg nkaus li. Ces yoov puag tom tom yawg Suav Yeeb ces yawg Suav Yeeb tseem nplawm nplawm yoov cas nws ntsia kiag rau tom ntug teb no na, ces txawm sim pom Dub muag zoo, dub muag zoo, teb tug txiv dais qhov ncauj dawb paug los txog tod lawm ntag no. Ces los txog tod ces sawv ntsug kiag rau ntawm cov pob kws ces los ntais fab fo pob kws ces o, yawg Suav Yeeb pom kiag tias ua cas tus dais no yuav los nrawm tag npaum li, nyuam qhuav tuaj mus zaum kiag li 20 tawm nas this no xwb ua cas tus dais no txawm siv los lawm. Yog tias tsis tuaj ntxov ntshe yuav tsis tau tua no ces nws tos tus dais ntais ntais pob kws tau ces tus dais tseem mus ntais tau ob lub pob kws no na. Ces tus dais tseem mus zaum kiag rau saum ib yav cav ces tseem muab ob lub pob kws ntawd coj los mus tev thiab dua noj ces zaum teb tug qhov ncauj dawb paug ho yog tib tug dais npua qhov ncauj dawb paug no na. Ces thaum ntawd ces yawg Suav Yeeb cia li tsom qhov qoob rau ze ze xwb ces teb rau nws niag dais nws cia li ho poob nthav qab ca ces rov pig poog pig poog tsis tsuag tsis tsuag rov toj rau puag nrad lawm. Ces thiaj ntim pom tsuag tsuag tag nrho tib pliag zoj ces nws mus saib kiag ces o, ntshav hlo li lawm lauj. Ces nws thiaj li taug kiag tus dais nws mus txog nram hav ces tus dais tseem tsis tau tuag pes tsawg no na, tseem ua yuav yees yuav yees yuav khiav thiab khiav tsis tau lawm. Ces Suav Yeeb rov qab los ib teb rau nws niag dais ntawd cia li uas khwb npho rau ntawd tuam tuam taw rau ntawd lawm xwb. Ces Suav Yeeb thiaj li muab niag dais ntawd luag zoj los rau nram hav no ces los txog rau nram tsev teb no no ces nws kuj xav tias o, tua no xyov npua teb puas los lawm, yog tias npua teb pw ze cheeb tsam no uas ntug teb no ntshe npua teb yuav tsis los tej ntawd lawm no na. Ces Suav Yeeb nws kuj los txog nram no ces nws kuj thaum ntawd yuav luag tsaus ntuj lawm, hnub yuav luag poob tshuav li uas ib dag tim npoo ntuj lawm xwb no los mas. Ces Suav Yeeb nws thiaj li hais rau nws tus tub, nws thiaj li mus rau puag nram nws tus tub tias ua li no tso, ib tug dais los ces tua tau tus dais rau pem uas tsev teb pem lawm, kuv muab luag los rau pem tab sis mas yog ib tug dais loj kawg nkaus. Wb zov uas npua teb ib pliag zoj li uas 7 moos los yog tej ntawd, yog tias tsis pom npua teb los tsaus ntuj lawm lauj no ces wb mam li mus muab tus dais ntawd hlais thiab qha rau puag pem tsev teb pem xwb no na. Ces nkawd thiaj li zov zov npua teb ib pliag txog li 6 moos tawm mus rau 7 moos ces yoov coob coob tas zog li. Ces nkawd zov tsis tau lawm ces yawg Suav Yeeb thiaj hais rau Suav Yeeb tus tub tias ua li no tso, yoov coob coob thiab ces wb rov qab mus puag pem tsev teb mus rauv taws, tej zaum npua teb tsis los lawm, tua ob phom no thiab ces ntshe npua teb tsis los lawm tso, wb mus rau puag pem tsev teb tso, wb mus rauv taws thiab muab tus dais ntawd coj los mus phais ci noj me ntsis tshaib plab lawm thiab no na. Ces thaum ntawd twb yog thaj tsam li uas 6 moos tawm yuav txog 7 moos tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag tib pliag zoj lawm ntag no. Ces nkawd ob txiv tub zov zov li ntawd tsis pom npua teb ces kuj yoov coob coob ces nkawd kuj zov tsis tau ces nkawd thiaj li los rau puag pem uas nim no lub tsev teb pem no ces los txog pem no ces teb tug dais mas loj kawg nkaus li, rov dawb paug qhov ncauj dawb paug ces nkawd thiaj li los rauv taws thiab los muab tus dais ntawd coj los mus phais qha ib hmos rau ntawd na. Ces nkawd kuj noj hmo ci nqaij dais mas tsw qab ntxiag ces nkawd noj hmo tag ces pw ib hmos ces tag kis ces yawg Suav Yeeb tseem hais rau yawg Suav Yeeb tus tub tias ua no tub, nas ncuav puag noj noj pob kws ces koj mus tua nas ncuav na, koj mus tua nas ncuav seb uas puas laib tus puav nas ncuav tso, wb muab cov npua teb no nqaij uas nim no dais no qha kom ib nyuag yeeb zog tso wb mam li ev mus rau puag tom zos thiaj tsis hnyav no na. Ces ib tug dais loj loj li ntawd ces ob leeg ev ces yeej txaus nkaus ev ntag os. Ces hnub kaj ntug ntawd ces hnub ntawd ces yog ib hnub tshiab lawm ces tus tub thiaj li pais ntaus pais uas nim no nqa hneev mus tua nas na, ces nkawd tuaj no ces nkawd yeej nqa hneev thiab. Ces thiaj li nqa hneev mus tua nas puj pauj puj pauj ib pliag zoj tus tub los ces nws kuj nqa tau li plaub tsib tug nas ncuav los. Ces nkawd kuj muab uas cov niag nqaij uas dais ntawd coj los mus hau noj thiab yawg Suav Yeeb tias nqhis nqhis nqaij nas ncuav ci ces muab ib tug nas ncuav coj los mus ci tso nkawd noj tag nkawd mam li mus no na. Ces nkawd kuj muab nas ncuav thiab nqaij dais coj los mus hau thiab ci noj tag ces o, thaum ntawd twb thaj tsam li uas 9 moos kaj kaj ntug laus lawm lauj, twb yuav tav su lawm ces yawg Suav Yeeb tias ua no tso, wb rov qab mus tom zos xwb, wb tua phom thiab wb tuaj mus ua li no ces tswv tswv tej no ces tej zaum npua teb tsis los lawm, hnub puav mas rov qab tuaj no na. Ces thaum ntawd yawg Suav Yeeb nkawd thiaj li rov qab los rau puag tom zos ces nkawd ev nqaij dais los mus rau poj niam me nyuam, los rau cov neeg hauv tsev noj lawm ces lawv los nyob tau li plaub tsib hnub ces o, yawg Suav Yeeb kuj nrhov xiab tias tsam ib pliag npua teb ho los muab pob kws noj tag lawm. Ces Suav Yeeb thiaj hais rau Suav Yeeb tus tub tias ua li no rau tub, rov qab mus saib pob kws na no na. Ces tau kiag plaub tsib hnub ntawd ces nkawd thiaj li rov qab tig loo tuaj mus rau puag tom teb na. Ces thaum nkawd tuaj mus txog rau tom teb ces o, ib pab npua teb npog coob twb los muab nkawd cov niag pob kws ntawd noj tag ib ce niag kaum teb lawm na. Ces yawg Suav Yeeb tias, Ob, me tub, wb mus tau plaub tsib hnub no, cov npua teb npog no twb uas los muab pob kws noj tas ntau kawg lawm. Li ntawd ntshe yuav tau tuaj zov cov npua teb npog no tua no na. Ces nkawd kuj sib tham tag li ntawd ces hmo ntawd nkawd kuj npaj zov cov npua teb ntawd no. Ces hmo ntawd nkawd ob txiv tub thiaj li zov zov ib hmo ces cov npua teb ntawd mas yeej ntxim coob muaj li 10 tawm tus no na. Ces nkawd kuj zov zov ib hmo ces yuav kaj ntug ces ua cas tsis pom npua teb los ces nkawd mloog rau puag pem ib ce kaum teb ua cas hnov ntov ntov pob kws ho cua cua pob kws nrov nkij khooj nkij khooj rau pem no na. Ces Suav Yeeb thiaj hais rau yawg Suav Yeeb tus tub tias, Ob, me tub, tej zaum uas npua teb los noj rau ces kaum puag pem lawm as, koj mloog seb puas yog npua teb ntov pob kws no. Ces mloog ua cas zoo nkaus li hnov ntov ntov pob kws puag pem tuaj nrov tsis tsis tsuag tsuag ntag. Ces nkawd thiaj los mus tsom ces los mus tsom na yog ib tug taw npua teb muaj thaj tsam li tseb taus. Ces hmo ntawd cov twm npua teb ntawd, tus twm npua teb ntawd los noj na, ho cov npua teb npog ces ho tsis los lawm. Ces nkawd thiaj li tsom ces yog ib tug twm npua teb xwb ces yawg Suav Yeeb tus tub thiaj tua ib phom rau ces tus npua teb ntawd thiaj dhia vij voog rau tom ntug teb lawm. Ces tus npua teb ntawd tsis tuag tam sim ntawd na, nws dhia vij voog rau puag tom ntug teb ces tsaus tsaus ntuj ces nkawd uas kuj tias ua li no tso twb yuav kaj ntug thaj tsam li 2 moos mus rau 3 moos no lawm. Ces pw kom kaj ntug tso mam li tuaj mus tau seb tus npua teb no puas raug sab li cas no na. Ces nkawd kuj rov qab los rau puag nram tsev teb nram no ces nkawd los mus zaum rau puag nram no los yog los mus pw rau puag nram no kaj ntug. Ces nkawd kuj xav tias kaj ntug lawm ces mus saib seb tus npua teb ntawd puas raug sab li cas. Ces nkawd kuj mus taug ces ntshav yeej los li lawm ces nkawd taug zoj mus rau ib qho niag deb tsis tsawg muaj li ib daim teb na. Ces tus uas taw npua teb no cia li mus tuag rau puag tod ces nkawd ob txiv tub kuj muab tus taw npua teb ntawd coj los mus phais thiab qha rau ntawm lub tsev ntawd tib yam nkaus li uas tus dais thiab na. Ces lub tsev ntawd ces yeej yog ua coj los mus yog tias muaj tsiaj ces yus tua tau ces coj los mus qha thiab tau nkaum tshav nkaum nas xwb. Ces nkawd muab tus taw npua teb thaj tsam li tseb taus ntawd coj los mus qha tag rau saum txhuv ntxaij ces yawg uas Suav Yeeb tseem hais rau Suav Yeeb tus tub tias, Ob tub, cov npua teb npog no mas coob kawg nkaus li, kuv ntsia mas ntxim li yuav muaj li 10 tawm tus. Yog tias los noj pob kws mas ntshe tau zoo tua heev li no na. Ces nkawd tseem sib tham sib tham li ntawd ces kuj tso tseg li ntawd ces nkawd hnub ntawd nkawd muab niag npua teb ntawd qha ib hnub yuav tsaus ntuj thaj tsam li uas 3 moos ntawd ces nkawd kuj rov qab los tsom tsev ces kuj ev tau ib leeg ib hnab nqaij los mus thiab no mas. Ces Suav Yeeb daim teb ntawd ces nws twb tua tau ib tug dais thiab ib tug npua teb ntawd lawm na. Ces mus zov cov npua teb npog ntawd los npua teb npog puj tsis los noj li lawm, los noj los puj zoo nkaus li zov tsis tau tua pab npua teb npog ntawd li. Ces Suav Yeeb thaj pob kws ntawd ces twb raug cov npua teb npog ntawd muab noj yuav luag tas lawm no na. Ces yawg Suav Yeeb thiaj hais tias cov npua teb npog no coob heev los noj xub twg ces ua rau pob kws ntuag thuav xwb. Ces txawm mus zov los nkaus li cov npua teb npog no pheej tsis los li ces pheej tsis tau tua ces coj aub mus caum no na. Ces hnub ntawd yawg Suav Yeeb thiaj li yaum kiag yawg Suav Yeeb ob tug tub xwb os, yeej tsis yaum leej twg li na. Vim yog tias yawg Suav Yeeb no nws kuj yog ib tug neeg uas qia dub tsis tsawv thiab nws kuj uas nyiam noj kheej xwb, ces nws thiaj li tsis yaum leej twg li ces nws yaum kiag nws ob tug tub xwb. Ces hnub ntawd lawv mus caum ib hnub ces tua tau ib tug me me li peb taus xwb ho cov ces khiav tag li lawm. Ces lawv kuj tau tus npua me me ntawd xwb ces yawg Suav Yeeb kuj tias, Ob, cov npua no coob tag npaum li no, hnub no aub caum ib hnub no txawm tsis tiv ib tug loj rau peb tua li, tua tau teb tug me no xwb. Ces lawv kuj mus caum peb lwm ces lawv paub tus cov npua teb ntawd txoj kev txoj kab uas lawv khiav los mus lawm no na. Ces hnub ntawd lawv mus tua tau ib tug ntawd xwb ces tau ob peb hnub tom qab ces lawv rov qab mus caum ces caum caum cov npua teb ntawd yeej lwm rau ntawm ib ncig ze ntawd yeej tsis khiav li thiab. Ces npua teb lawv caum tag ces npua teb puj los noj pob kws, lawv khiav los tsev ces npua teb los noj pob kws xwb no na. Ces Suav Yeeb thiaj hais rau yawg Suav Yeeb ob tug tub tias ua li no tso, npua teb puj los noj pob kws li ntawd ces hnub no uas coj uas txiv ntxawm nkawd ob tug aub thiab tso peb mus na. Coj txiv ntxawm nkawd ob tug aub tso peb mus caum cov npua teb no tso uas npua teb txoj kab ces kuv twb mus pom tag lawm. Npua teb ces tsuas muaj tib txoj uas kab uas yog tib lo puag tom tw tsuag tod los xwb ces qhov ntawd hauv ces pob tsuas daj tu nrho rau puag hauv lawm. Tim tej tim tej ces pob tsuas daj thaiv tag lawm, npua teb tsis tshua los ces npua teb tsuas los tib txoj kev luaj li uas txoj uas nim no kev tsheb ntawd xwb. Ces muaj ib kis tsua ntawd ces npua teb los tod los tshab rau ntawd ces los rau nram deb ces los noj pob kws lawm xwb ces caum thaum twg ces npua teb yog tias caum caum lwm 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 tiv txaus ces Aub tsis tso tseg ces nws phuj teb txoj niag kab ntawd los mus rau puag nraud lawm ces aub cia li los mus tso tseg tej ntawd lawm xwb no na. Ces thaum ntawd ces yawg Suav Yeeb thiaj hais rau yawg Suav Yeeb ob tug tub tias kom coj aub coob me ntsis. Ces thaum ntawd lawv coj muaj li rau xya tus aub ces lawv mus caum lawm, hnub ntawd mus caum ces yawg Suav Yeeb thiaj li hais rau yawg Suav Yeeb ob tug tub tias ua li no, ob tug tub, neb mus tsa, neb mus tsa mas cov npua no mas yeej tsis lam yuav los yooj yim na, mas caum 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 ib tsam yuav sab sab lawm mas, lawv mam li khiav tawm los mus mas. Kuv mus nyob rau tom puag tom tw tsua tod uas qhov txoj kab npua teb los ntawd na mas cov npua teb no yeej los sab nraud los xwb. Ces los tod ces kuv mus nyob tod seb puas tau tua no na. Ces thaum ntawd yawg Suav Yeeb nws tseem khwv tau lub tsis zoo ces ob tug tub npaj mus tsa aub lawm ces yawg mus txog puag tom tw roob tod ntag. Ces ntawd ces yeej yog ib kis tsua xwb na, ces pem tsua nrad tsua tu nrho rau puag hauv tob li tob ib ntsais muag rau puag hauv lawm. Ces thaum ntawd yawg Suav Yeeb mus txiav kiag ob peb tug ntoo loj loj no luaj nkaus li uas plab hlaub tej ntawd los mus thaiv kiag rau pem rau nrad ces tshuav ib qho luaj nkaus li uas nim no ib txoj kev luaj nkaus li uas txaus li yus mus lawm xwb no na. Ces thaum ntawd ces muab thaiv tag li ntawd ces yeej thaiv zoo tsis tsawv thiab ntag. Ces ob tug tub mus caum npua teb tid ces caum ib pliag zoj ces cov niag npua teb mas nkaug aub i i aw aw rau ub rau no ces ob niag tub mus nyas tua los tsis tau tua li, npua teb coob coob ces npua teb muab aub nkaug rau ub rau no ces aub mas khiav quaj tsheej sob tsheej suab rau qhov ub qhov no xwb ces ob niag tub ntawd pheej tua phom hem aub tas zog los yog tua phom hem npua teb tas zog kom uas npua teb uas khiav los mus rau tim yawg Suav Yeeb uas nkawd txiv tid kom uas nws tau tua tid no na. Ces npua teb coob coob ces aub kuj muaj li tsib rau tus ntawd ces aub mus caum caum teb tav su ces npua teb sab sab thaum ntawd tshav kub kub thiab lauj. Ces npua teb pheej lwm mus lwm los ces ob yawg ntawd tsis tshua phas pes tsawg ces ob yawg ntawd tsis laib tua lawm. Ces tib pliag zoj ces npua teb thiaj li khiav kiag los rau puag nram qab roob ces nce kiag lub caj qaum roob pob tsuas nrad los lawm ntag na. Ces thaum ntawd ces aub ua nqaj ua nqug puag nrad los lawm lauj. Ces thaum ntawd ces cov npua teb dhia los mas yeej hnov uas hav khaub hav ntoo tej mas ram nrov nqaj to li no na. Ces thaum ntawd ces yawg Suav Yeeb nws nyob rau tom txoj kab ntawd ces nws npaj qoos qoos hais tias los ces tua xwb ntag. Thaum ntawd ces aub muaj li tsib rau tus ntawd ces aub tom vij vog vaj vog los mus li lauj. Ces npua teb ces khiav dov ntwg nce roob nrad los mus ces los kiag rau ntawm caj qaum roob ntawd ces tshwm plaws ib tug maum npua, tus ntawd mas yog tus maum npua coj thawj tus loj loj kawg nkaus rau pab npua ntawd lawm ntag no na. Ces Suav Yeeb cia li nyob los dhia los mus txog rau qhov uas twg ntawd ces Suav Yeeb cia li nyob ntawd twb teg rau ua nws maum npua tshee tshee ko taw ntawd nrov voog rau puag qab tsua lawm. Ces thaum ntawd yawg Suav Yeeb nws nyob kiag rau ntawm txoj kab ntawd lawm ntag lauj. Ces cov me nyuam npua ces dhia coob li coob tod los, cov uas plaub tau peb tau tsib tau los muaj li, rau tau los muaj li, ob tau los muaj li lauj. Ces dhia los mus ces aub caum coob li coob, aub caum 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 ib tav su ntawd ces aub uas caum yuav cuag cov npua teb ntawd sab lawm thiab no na, ces npua teb thiaj li khiav tawm los mus rau qhov ntawd ces mus rau sab puag nraud ces los mus hla ib tug dej loj tsis tsawv rau sab nraud lawm ces aub thiaj li tso puj los caum txhua zaum ces puj los tso tseg rau sab nraud xwb no na. Ces thaum ntawd cov niag aub caum los mus ces aub coob ces aub caum yuav tau cov npua teb ces npua teb dhia los mus ces hnov ntawd los mus rau kis tsua nqaim nqaim ntawd ces Suav Yeeb tseem muab xov tag li ntawd lawm thiab lauj. Ces Suav Yeeb nyob ntawd ces npua teb los mus ces Suav Yeeb nthe ces los mus tshwm plaws tus nthe ib suab qw ib suab ces dhia nrov voog rau puag qab tsua lawm lauj. Ces nrov ntoo rau puag hauv lawm, tus tshwm plaws nthe ib suab nrov voog rau puag hauv lawm ces cov niag aub los tom ua vij ua vog los mus thiab ces cov niag npua khiav sib rim pes daws los mus txog qhov ntawd ces Suav Yeeb muab hem poob qab tsua tuag tag li na. Ces poob daj vog rau puag qab tsua ces thaum ntawd cov niag npua teb los mus txog ntawd tsis dim ib tug hlo li lauj. Cov niag aub coob li coob los mus txog ntawd ces tib co aub mas hliav nplai leg ho txog siav li txog siav sab kawg nkaus li ces yawg Suav Yeeb los txog muab cov niag npua teb uas dhia los txog ntawd hem poob qab tsua tuag tas rau puag qab tsua lawm ces ntxim li pab npua teb ntawd poob mus txog hauv ntshe yuav tuag tas tib co zoo li cas rau hauv lawm lauj. Ces thaum ntawd ces yawg Suav Yeeb thiaj li hu yawg Suav Yeeb ob tug tub tias los puag tim no, los puag tim no, npua teb poob qab tsua npua teb tuag tas lawm los yog li cas lauj, los mus saib seb npua teb puas tuag li cas no ces nkawd ob kwv tij mam li dhia puag tim roob puag tid los ces los txog ces lawv mam li los mus lug puag tom ub no ces lawv mam li nqis rau puag nrad ces tuaj mus rau qab tsua ces npua teb poob los mus ces tus uas yawg Suav Yeeb tua tus maum loj loj ntawd ces teg rau ces poob los mus rau hauv no ces Tuag tib pob ho cov me nyuam npua ces nws poob los mus ces o, tus yuav dam tes dam taw, tus yuav tuag li cas los muaj, poob tsoo tej lub pob zeb zoo li cas los muaj, ces tuag tag muaj li 13 14 tus npua teb ntawd no na. Ces cov npua teb ntawd cov loj cov me los muaj ob tau, peb tau, plaub tau, tsib tau los muaj li, rau tau los muaj li. Ho tus maum ntawd mas loj loj no na, rau tau tawm ntag no. Ces cov npua teb ntawd cia li tuag suaj kaum kiag rau qhov ntawd ces o, cov npua teb ntawd tuag ces lawv mus pom ces tuag tib co coob li coob hauv, sib rub sib nyiam rau puag hauv xwb lauj. Ces mus txog ces lawv ces zoo siab kawg nkaus li ntag hais tias tau nqaij ntau kawg li lawm. Ces lawv thiaj li muab cov niag npua teb ntawd thiab ob peb lwm los txog rau puag pem tsev teb pem no ces o, thaum ntawd ces twb uas thaj tsam li uas 3 moos mus rau 4 moos lawm no na. Ces Suav Yeeb tias, Ob, ob tug me tub los tseem peb khuam cov nqaij no los yuav khuam tsis tag lawm ces ua li no na, peb muab uas ob tug tso txiav thiab muab uas phais ob tug me zog na, tso peb muab ev mus rau puag tom zos tso peb mam li mus uas tag kis kaj ntug mam li mus hais koj niam thiab hais cov uas txiv ntxawm lawv tuaj mus pab peb ev xwb no na. Hnub ntawd ces lawv thiaj li uas los lawm no na, yuav tsaus ntuj no ces lawv thiaj li uas ev ob tug los mus lawm. Ces tag kis ces nws thiaj li hais kiag nws ob tug txiv ntxawm uas txheeb txheeb ze ze niam txiv ib plab yug xwb. Ho lwm cov kwv tij ces nws twb tsis hais hlo li na, tau nqaij ntau npaum ntawd los nws yeej tsis hais lawv li. Ces lawv thiaj li mus txog ntua ces o, cov npua teb mas ua cas coob tag npaum li lauj, nws tsev neeg mus ev tag nrho tej me tub me nyab me nyuam lauj. Hais kiag nws ob tug txiv ntxawm uas lawv sib raug zoo zog xwb ces mus txog nraud ces npua teb muaj li xya yim cuaj kaum tus nraud ces o, lawv mam li muab npua teb coj los mus phais thiab coj los mus qha kom qhuav zog thiaj ev tau lauj. Ces lawv mam li muab phais tag muab qha tag ces yuav tsaus ntuj ces nqaij npua teb qhuav qhuav lawm ces lawv mam li ev los ces ib leeg ib nra ib leeg ib nra mas ev nkag kaws los mus txog rau puag tom zos tom no ces yawg Suav Yeeb yeej tsis nqa ib qho mus rau cov neeg zej neeg zos ntawd noj li lauj. Yawg Suav Yeeb lawv me ntsis qe dub thiab ces yawg Suav Yeeb nws noj ib leeg xwb ces cia li ev cov nqaij npua teb ntawd coj los mus noj ces o, nqaij npua teb mas ntau tiag tiag li, nws lam nqa ib ob tug rau nws tej kwv tij xwb os, cov neeg hauv zos ces nws tsis lam nqa mus rau lawv noj li na. Ces yawg Suav Yeeb lawv los noj noj cov nqaij npua teb ntawd tau li uas xya yim hnub tom qab no na, ces txawm muaj ib tug los npau suav rau yawg Suav Yeeb hais tias, Ob, yawg Suav Yeeb, koj yog ib tug neeg uas tsis ncaj ncees na, zaum no mas koj muab peb uas ua tuag tas, muab peb lawv poob qab tsuas tuag tas li no lawm, mas zaum no peb mus txog saum ub mas luag tsis yuav peb na, mas zaum no peb yuav los coj koj mus hais plaub hais ntug ntag no. Ces pom tib co neeg mas zaum pliaj dawb vog li ntag no na, ces cov ntawd mas zoo nkaus li yog neeg tsis yog npua no. Ces lawv yeej coob coob ces tus loj tus me tus laus tus hluas los muaj li lauj. Ces tseem hais li ntawd rau Suav Yeeb ces yawg Suav Yeeb tseem nrog lawv tham tias, Ob, es kuv twb tsis tau ua dab tsi txhaum rau nej cov me nyuam ntawm ko ces nej ho los hais li ko. Ces thaum ntawd ces cov npua teb ntawd thiaj los hais tias, Ob, koj tsis nco qab lawm, twb tau li xya yim hnub kaum tawm hnub no es koj twb muab peb thawb poob qab tsuas tuag tag lawm. Zaum no peb mus txog saum ub mas luag tsis txaus siab rau peb na, mas yuav los coj kom tau koj mus hais plaub hais ntug ntag no. Ces thaum ntawd ces yawg Suav Yeeb nws tsim los ces nws nyuaj siab lauj, nws nyuaj siab ces nws thiaj los hais rau nws cov me nyuam hais tias, Ob, cov me nyuam, cas nag hmo kuv pw kuv ntaus ib tug kub hnyiab los yog ib tug npau suav hais tias cov npua teb ntawd lawv mus txog saum ub es lawv tsis txaus, tus tswv tsis txaus siab rau lawv, lawv yuav coj kuv mus hais plaub hais ntug no, mas kuv ntshai tsam ho muaj teeb meem li cas rau kuv tus kheej xwb. Yog li ntawd kom ob tug tub los sib sab laj seb yog mus txaus ua neeb los ua neeb, yog ua dab tsi los ua dab tsi no na. Ces thaum ntawd yawg Suav Yeeb nws kuj ntshai tuag lawm thiab os. Ces cov nqaij npua teb ces twb noj tsis tau tas li na, nyuam qhuav noj tas me me xwb, tseem tshuav tsheej niag tsuav ntxaij los tsheej niag hnab rau saum nthab mas tsheej niag hnab nqaij, plaub tsib hnab nqaij nyob rau saum nthab ces twb noj tsis tau tas cov nqaij ntawd ib nrab na, nyuam qhuav noj tas me ntsis xwb ces tseem los npau suav li ntawd ces yawg Suav Yeeb tseem ntshai lawm lauj. Ces yawg Suav Yeeb tseem txij kiag hnub ntawd los mus ces nws tseem pib chiv mob los mus lawm no na. Ces cov me nyuam tseem txhawj ces lawv thiaj li nrhiav neeb nrhiav yaig lauj, saib tsawv lauj tej ntawd ces lawv yeej tias, Ob, nej txiv mas mus ua txhaum dab loj heev li lawm na, nej txiv mas ntshe zaum no ntshe yog qhov yuav kho tau mas yuav tau siv zog kawg nkaus li. Yog tsis siv zog mas tej zaum kho tsis tau nej txiv lawm, nej txiv mas ua txhaum dab loj dab teb uas xeeb chaw loj dhau lawm mas yuav tau kho tiag na no na. Ces ntshe nws muab cov npua teb ntawd tua coob npaum li ntawd ces ntshe npua teb los yeej muaj dab ib yam li yus thiab, yus los yeej muaj dab ib yam li na, muaj ntsuj muaj plig ces yog tias koj ua li no ces yuav tau kev npam os. Ces thaum ntawd yawg Suav Yeeb mob mob tau ib ntus ces yawg Suav Yeeb tsis li tsis zoo li lawm na, ces yawg Suav Yeeb cia li tuag li lawm os. Cia li tuag ces nws twb tuag tau ob peb hnub ces lawv twb muab nws coj mus pov tseg tas ces mam los npau suav rau lawv tias, Cov me nyuam lauj, cov uas npua teb ntawd mas ua hais li no rau nej sawv daws na, lawv mus txog saum ub ces tus tswv tsis txaus siab rau lawv ces lawv los coj tau kuv mus lawm na. Mas zaum no kuv mus kuv tsis los lawm, kuv yuav mus ua luag qhev tas ib txhiab ib txhis na, mas hais li no rau nej cov me nyuam. Mas kom nej nyob rau tom qab nej tsis txhob mus tua tej yam tsiaj zoo li ntawd uas tua ntau ntau li ntawd coj los noj lawm. Noj ces tua tus puav los noj xwb na, mas luag muaj tswv ib yam li yus neeg Hmoob no thiab, ces yus muab ua ntau dhau li ntawd lawm mas yuav muaj teeb meem yuav muaj kev npam li kuv na. Mas hais li no rau nej cov me nyuam. Zaum no kuv ces mus ua theej luag lub txhoj mus ua ris luag lub txim ces mus tas ib txhiab ib txhis li, ces kuv yuav txom nyem lauj no ces tseem los npau suav li ntawd rau uas yawg Suav Yeeb ob tug tub no na ces lawv thiaj li tias lawv txiv ces ntshe uas tua cov npua teb ntawd tag ces npam ces tuag mus ua npua teb qhe lawm no na. Ces zaj dab neeg kuv kuj muab tham coj los xaus tso tseg luv luv li no rau.